Ti Masakbayan. Ti napalabas. Nang raot da siya lani iti may sa agroserya. Banag apakas daawan na. Impakaawat nga ron ni Mirna, anas kan nga aramidan dati kasta. Gapo taawanandan iti abasto. Nagin inayat madda Marshall kan Olive, kat nagkalaysada. Kabayatan na, nagkalaysa madda siya lani kan Edgar. Kimaruma ti sakit ni Nana Loling, kat dinan nalasatan, nga iso ti impatay na. Adi na pa'y nakita ti anak na. Iti may sangal daw, agsarsarita da siya lani kan Edgar. Papagayam, denggan ti toloy ta serye tayo ita alawas anapaulwan. Dinudursos, apang nagdan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan mo. Itatadwata lang ang nagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya ka di dayta? Amangan no di mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngampatsik amaragsakan kay ti maamuam. Anya nga min aya dayta, ibaga mo na. Edgar, masikog akon. Anya? Apay, saan ka kadian naragsak? Saan amabalin nga agsikog ka siya lani? Kasanong dagiti responsibilidad mo iti grupo no masikog ka? Anya? Tilatan pagsayaatan ti grupo ti pampanunutan? Imbes ada kami kumanga aginam? Edgar, agasawa ta. Iso anormal lang ang amaaddaan ta iti anak. Uy, anyan ti kastoy. Uray saan ta kumangamin amaaddaan iti anak. Anya? Adaken kanan niya ti pilyam, Edgar. No ti grupo, uwan no ti anak yo. Pangulo. Adaken ka amin na pangadang. Saan da ka adiktaran? Karabangam ti mangadang. No isakripisyok ti grupo. Saan ko pa'y anabalas dagiti kayat ko abalsan, Pangulo? Ngam no isakripisyok matiputot ko. Amangan numapukaw ko nga agraman ni Shalani. Mabalin mo ta pilyam idadwa? Ngam nasken nga aramidam ti pagrabangam iti grupo. Wan, Pangulo. Panunutak ana imbag. Noan niya tinasaya at nga aramidak. Talaga siguro asaan tan amaadaan iti anak, Marshall. Awan maaramidan ta, no kastaman bilang. Tinapateg, ket agin inayat ta, kan naragsak ta nga agasawa. Agyaman naklakay, gaputa maawatam ti sitwasyon ta. Ay ayatan ka unay, Olive. Ket no man saan ta amaadaan iti anak, aklunen ta day ta asipupuso. Wan lakay, ngamsapay ko ma, tamaparaburan tamatlaang iti anak. Uray may salaang. Ala bakit? Mapana ko niti trabaho. Kan agan anat ka matiti trabaho, ha? Edgar, sabali tirik na kita. Nasakit ti sikat ko. Gapo siguro iti sikog mo. Pangaasim ta di ka kumapumampanaw. Kasapulan ka ita. Talaga ang sabali tirik na. Ado ti aramidan mi ita. Ado ti imbilin ni Pangulo. Edgar, ang mga nagpas nga yakon. Iso di ka kumapumampanaw. Anay ko, talaga nagsakitan ti tiyan ko. Ala, ni Manang Mirna pa'y laang ti makamukan ka. Rumwar kamin kada Pangulo. Nagrigat gayam tagpas ngay. Buwis buhay ako nada. Lalaki ti anak mo. Nagdaar nga ubihan. Ne, apay ngagsangit ka, Shalani. Makapadakas kan kadayta. Anya ni Edgar. Talaga pinanawan naklata kat linapnakmat. Imbagakan ko na nga mga nagpas ngaya ko. Di naklatayin kan kano. Amo matan, Shalani.
Sa balik ti lubong tayo ditoy. Iso adi ka unang mangnamnama ka ni Edgar. Kasanon ti biyag mi, no kastoy ka na yun, manan. Panunutan na kumamot amaysan nga ama. At pagbalansyan na kumamot ni oras na. Di ka madanagan. Adaak lang ditoy. Di ka baybayan. Lalaki ti putot ko, Pangulo. Natar nga ubing. Juan Edgar, ngam amumatan. Ado ti trabaho tayo. Ado tinasken nga asikasuan tayo. Kat na daubing, amangan isulatan ti pangipayan ni Shalani ti atensyon na. Pangulo. Ulitek tinaibagak idikan ka, Edgar. Agpili ka. Ti grupo, wano ti putot mo. Nakapagdesisyon akon, Pangulo. Kat ti grupo tayo ti piliak. Nakasagana akon amang isakripisyo iti putot ko. Agrugwat kan Shalani. Rumot tayo, kat itugot tayo ti maladaga. Anya? Agtungpal ka iti biling ko, Shalani. No di mo kayat ti madaksan. Ngam nakapsutak pa'y lang ang Edgar. Amumit akaan anak ko. Ngam apay aparwaran na kami. Kandakas amaanginan ti ubing. Saan abale, taglugan tayo iti kabalyo. Diyak kabailan. Nakapsutak pa'y lang ang... Basta. Noon niya ti bilin ni Pangulo. Iso ti masurot. Anya? Napintas da ito yung establishmento. Sigurado nga adun to ti tao nga umay dito eh. Uwan, Pangulo. Sigurado nga adu ti customer iti daytoy. Apagiso, pumarbangonan. Amangan no madamdamalang. Adan umaya tao dito eh. Sige, agtignay kayo, Edgar. Saan kayo amawatan, Edgar? Pangulo, anya ti aramidin tayo dito eh. Shalani, pakawanan na kami. Ngamnaskan nga ibatim ti anak mo dito eh. Anya? Dahil ti alugar tinapilik apang ibat dyan. Ta sigurado nga da makakita kat alaan dati ubing. Naskan nga ibatim ti anak mo. Tano da awir mo. Di mo maaramid ti responsibilidad mo iti grupo. Saan? Saan ang mabalin nga ibatik dito ti anak ko? Nasa isaya at lang nagbati kami adwa dito kat pumanaw akon iti grupo. Saan ang mabalin? Ala, iyag mo ti ubing kat ibati tayo nito eh. Saan? Mutoy. Saan ang mabalin? Umay ka, Shalani. Ang mga nuad na makakita kada tayo dito eh. Saan, Edgar? Ibatanag! Subliyak ti anak ko! Ayop kayo! Ayop kayo, amin! Agkalma ka kuma. Ayop ka, Edgar! Awanan puso ka nga, ma! Sapay kumatagit karo kayon to'y impyerno! Agtal na ka, Shalani. Di mo ngamin maawatan. Talaga, Jack, maawatan ti kinadakos yu amin! Impagarup ko no nasayad kayo at tao! Ngam saan mat gayam! Satanas kayo amin! Hospitaletan. Shalani. Ilunlunod kayo amin! Sapay lako matadumtang ti aldaw! Kat agpulo kayo amin! Triplento ti rigat ang malakamyo! Ikaroyo tinaramid yo kada kami iti anak ko! Gusto ko nakmat, Shalani. Ilunlunod ko, Edgar! Di na kanto pagtalnaon ti konsensyam! Balsan ka, Edgar! Balsan ka! Ay, Shalani. Shalani, huston. Agkalma ka na. Umay ka na. Tapno makainan ka. Nasaysayangat ko malangan no pinatay dang. Ngamtinsin na da kanyag ti anak ko.
Makipagreknaakan ka, ading ko. Didak mawatan dagiti kakadwaman. Siyak tinagregregat sipod sikog ko ti anak ko. Sayta, imbati da lang iti igid ti kalsada. Dakas na! Dumteng to ti Aldaw nga ikaro dati inaramid na. Ikararag talaangan. Asapay lako. Taad na makaala iti anak mo. Kat padakkalendaan na imbag. Kat dumteng to ti Aldaw nga agkita kayon tumitlaan iti anak mo. Awan umasping iti kinadakas ni Edgar nga ama. No amok lakuma sa anak-anak ki asawa kan kuana. Shalani. Dumtang to ti Aldaw. Balsat ni Edgar. Maimay-mayang ka, Edgar. Amok ti pampanunutam. Manang Mirna. Apay ngamin abasta nagdesisyon kalatan. Nagpanunot ka kumapay anaimbag. Sakbay nga insayang katyo ti plano yo. Kinapuno na manang. Makonsensyaak. Kan masyanak unay kan ni Shalani. Kasla mapukpukawan tilimbong ti panunot na. Saan ngamin akas karina ti inaramid yo? No imbagam kumakanyak, tinulungan kayo. Nasaysaya at kumalaangan no inlibas mo ti aginam. Manang. Ngam awanan. Naladawan ti amin. Saan tayo nga amo no kasanon ti anak yo? Dakkala pagyamanan tayo no adda nangalakan kwa na. Kasanong ngayon awan? Konsensyam dayta ititong palbiag mo, Edgar. Marshal, panagkunakat da ito yung kisumbat ti tarigagay tamadaan iti anak. Ngemburbur chapay laan kanyak. No asino ti akin anak iti dayta. Ken no apay nga imbati da iti building a pagpapaayam. Ado ti posible a rason iti dayta, Marshal. Amang ano saan da akabailan at taripaton da iti nga ubing. Iso nga imbati da. Wano, amang ano pinanawan ti akin anak. Wano, anak ti agbala. Anya? Taripatuan ta da iti nga ubing, Marshal. Kat iso ti ibilang taapudpud no nga anak ta. When Olive, ipaay taken kwa na ti bara ti pamatag tinaganak. Ana ipaidam ken kwa na. Shalani. Di nakasarsarita, Edgar. Pangasim ko Shalani. Agsarita ta ko maitinalapat. Tumukno sa dilangit ti gurakan ka. Diyak amunoan niya ti pangyarigakan ka. No maipapan iti napasamak. Nagtungpalak lang iti bilin. Apay, awan ka di ti bukod mo apanunot. No imbagadang aramidam latan, nga uray adda masakitan. Biyag ti putot mo tinakataya, Edgar. Ngam inaramid mo lata para iti grupo. Ayop ka. Shalani. Imbilang kamatan anatay. Awan ti naamok nga Edgar. Ken awan ti inayat ko nga Edgar. Agbababawi ak iti isusurot ko ken ka. Numabalin la kuma amay subli ti amin. Sige, Shalani. Danggak amin nga ibagam. Ngam sapay kuma. Tadumtang to ti Aldaw a maawatam mat. Ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Diyos ko, idala ako mamangakan ka. Gaputa nakalipat ak. Kapoy tiragsak dito'y lubong. Ngampagawanan na kumahidi naramid ko. Sapay kumata nakalasat ti anak ko. Dawata ka sapay kumata. Taada mangipatagkan ko na.
Kasta matadawat. Asapay ko mata makarwar kami ti daytoy a lugar. Katag subli kami itilawag. Shalani, Ada kagayam dita, manang. Wen, kat nakitak ti panagsangsangit mo. Mawatan ka. Kan mariknak ti dagansan mo. Kasla mapukaw ko ti limbang ti panunot ko. Kaya't konti pumanaw dito eh. Gaputan makit-kitak da Edgar kandag iti kakadwa. Ad-adda marubruban ti sakit tinakam ko kankwana. Ala, dumngag ka na imbag, Shalani. Adda na panunot ko awakas. Tapno makalibas ta ditoy. Ay na, makapayat ka talaga, anak ko. Nene, si ka lang mati makayayam kini baby. Anya? Ipasublat mo mat kanyak Katuan dua ta makiayayam kan kwa na. Nene, nagkatawa kit din. Talaga naragsak Kasla maawatan na ti ibagbaga ka. Talaga amaray awak kan ka, baby. Narnakanan dagiti kakadwa, Shalani. Daytoyan ti guntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang, ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Kat no kasapulan ang makilaban ta. Aramidan ta. Iaplikar mo dagiti insursurumikan ka. sige, manang. Sige, agawaam, Shalani. Sabi mo, di ba ninyo? Manang Mirna, napuutan dati ipapanaw ta. Agawaam, Shalani. Pumanaw kan. Makalibas nga ta, da Shalani kan Mirna. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serya tayo ita alawas anapauluan. Dinudurso, apang ngedang. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.